Wow, ka pa makakapili ah. Siya saan sa lana? Hindi lang po ito. Sana matulog din sa akin. Kaya na eh. Ang dami na. Nag-serve kayo. May pinaka. Masarap. Cheese yan, cheese. Cheese, cheese. Say thank you na lang, Lola. No thanks, Lola. Say thank you, Lola. Lola ano? Lola ano? Pwede na yan. Pwede na yan. Ganyan lang. Anin na to? You want egg? Good. Amazing. Go. Yung ano lang, bread lang yan. Why? Sarap.